Teile i Calcanini super imitatione commentatio. Tuae literae, vir clarissime, magnam mihi profectus spem atulerunt, rem latinam et egregia studia, facile possa aliquando reparari, postquam et vos natura interpretes, et aptitarum artium professores studetis pulcherimas disciplinas cum eloquentia coniungere, quas proximo saeculo patris ac praeceptores nostri ita pugnare inter se existimabant ut nulla condition in feudus coire posse judicarent erat qui illa sententia iam recepetat quo approbata philosophiam et oratoriam adversis versis frontibus pugnare eos demco philosophos et oratores nullo pacto posse reperiri sed iam sententiam per facile ridebunt, quid was literas legerint, ut pot as summo filosofo profectas, in quibus tamen omnes dicendi veneres, omnes eloquentiae suavitatis admiremur. Bene ita quea que habet, postquam et recta sapere, et comode dicere conciliavimus, et iam linguae pectus, lingua pecturi succinit. Illut verum mihi admirari subit unde tibi in mentem venerit requirere a me imitationis rationem et quid illud sit quod nos potissimum imitario porteat cum tu ipse iam tantum dicendo profeceris ut non modo tu te ipsum imitari possis sed ali is quoque imitationis exemplum praescribere sane si ego ad te hominem tantae eruditionis tantico profectus, de imitatione scribere quicquam aus in periculum est, ne quis me improbe facere clamitet, qui minervam dociam, in silvas que ligna feram, praesertim cum extuarum literarum testimonio intelligam, te clarissimi coiusque conditoris super imitatione sententiam explorasse, ac proba nihil in excursum reliquis odiam mihi, vel si ingenium maxima poliam nihil fiat reliquum quod in medium afer possim. Pro inde, si aceteris ad satietatem inculcatat aures revocem actum agam, si napeuntes in diversum sententias, quasi disceptator in trutina expendam, nec verem facilem accrediar in tanta opinionum varietate, neque it sine multorum offensae ficre possim. Ne igitur ad alterum aut alterum scopulum offendam, haec in ita est ami ratio, at co hoc propositum est temperamentum, ut praeter missis aliorum sententiis, quid ipse sentiam brevissem perstringam. Inconfesso est, imitationem omni aetate fuisse per necessariam, cum enim ars nulla nullaque eruditio a suis inities absoluta inveniatur, sed omnis per suos gradus producatur, sane eum qui cupit celereis progressus facere, oportet quae ap alis inventat co observata sunt, ea sebin exemplum proponere. Quod nifiat, artes omnes semprat limen subsistant, neque ultra progrediantur nec est. Tantum enim semper promovebunt, quantum unius hominis diligentiat cura acequatur. Quae vero ab aliis prae meditata furint ac prae munita, ea in oblivionem ab ir oportebit. Hag egitur atione ars dicendi, suis in rudimenti semper manebit, et qui animum ad scribendum apulerit, satis existi mabit si, ex tribus moneribus quibus fungi debit orator unum moro assequatur, et quantum dicentis audientisque intersit, tantum posit in medium proferre, ferre. Nam delectare et permovere, movere, aut parum aut sane nihil at se abitrabitur pertinere, Admirabilis ergo illas opes de mostenis, Uberrimos illos flores Isocrates, socrates cumulatissimos illos gigronis thesaurus nullus agnoscet sed quasi tum primum oratoria in lucam prodiat numquam ultra infantiam promovebit hoc enim accidat neces est si ex rebus humanis imitationem applicaveris quam cum omnium qui recte iudicarin consensus approbaverit tum maxim indicendo hoc nostro saeculo necessariam opinamur quo non solum eloquentia desiit sed vernaculos etiam ille nostrorum maiorum sermo in desuetudinem ab iit quis locum foidissima barbaries ex variarum gentium colovione quae superioribus saeculis italiam invaserunt qualita occupavit ut iam proprias et consuetas patrum et avorum voces requiramus. Quid dicam cot huic vitio, cot par omnibus macinis a nobis deturbari ita patrocinamur, ut iam in venti sint, qui ilut rationibus foviant, et certis regulis ad juvent et sidis placet, virae ac germanae latinitati praeferant quae res multa prae clar nata ingenia in transversum abduxit, quip qua inventis paratisque frugibus glandibus tamenuescii malint. Hoc est, hoc scilicet cod efficit, ut imitationis praesidio magis egeamus, nam antequam maiestas imperii romani pessum iret, et splendor latini nomenis obsolesceret, cum ceterat imitationem vocarentur, verba certe cum lacte nutricis haurie bamus, nec in is quae rendis multus labor reinquebatur, sponde si quidem inter privatus penates ocurebant. Nunc autem intam perdita tempora incirimus, ut in verbis quer qui etiam frustra laboremus, nisi ad veteres ac receptos conditores perfugiamus, quorum auctoritate in itamur, quos imitemur, quorum exemplam mutuemur. Nam protritae tritae voces illae, quibus non dico vulgus, et tabernarum mancipes utuntur, sed ipsi proceres, qui rerum in Italia potiuntur, tantum apestut praesidii et comodi quicquam ad eam rem nobis afere possint, ut multo maxima a via nos deducant ac transversos agants decepti enim vicinitat et quasi vocum imagine manifestos etiam iam solo quismos barbaris incurimus ad praesertim tabellionum et exceptorum frequentia qui omnes ha sordes in tabulas formulas quos suas non dicam promiscue sed ambitiose et cum plausu congerunt res mira dictu ebenit ut quanto quis corruptius dixerit eo inter suos populares major laude provehatur idem qua ampliore quaesto dignus existimetur quid vero ego in hoc keen so tantum tabelliones et exceptores appello cum iuris romani et sanctissimae philosophiae alia rum copulcherimarum disciplinarum professores in hoc maxime erore versentur nam postquam artem dicendi arrirum cognitione excluserunt id est ut clarius dicam cocentio postquam antiquos scriptores imitari desierunt accidit illud quod fuit nec ut optimas et splendidissimas commentationes foidissime inquinaverint non enim iam ex fontibus et conceptaculis sed ex impurissimis lacunis verba et totam dicendi rationem corribant. Hi sunt apod quos sol et homo hominem causantur, et qui arcanos naturae effectus contemplantes admiratione affigiuntur, quique, quod in obligationibus praestare debent, illuce manu tenturos policentur tamit si suam causam tu eri soleant ea rationem, quod plus pecturi quam linguae tribuant, quodque egregia sentire quam per polite loqui longa praestet, tam tamen illud effugient, quen jure vidio detur eos res praestantissimas, ac praecipuae aestimationis in ordinem redigere, ac neglectui haberen. Quod si, qui per desidiam feracem agrum sinebant sterilesker, vel equum ex publico aceptum incuriosa habebant, et strigosum esse patiebantur, iis censoria nota in urebatur, quanto justius eos damnaveris, qui admirabiles opes ingenii, qui filosofiam, tam quae ad mores et ad naturam, quam quae ad inquirendam veditatem spectant, rem inter omnes sanctissimam, quani il maius aut melius ad isi mortalibus hominum generitatum fatemur, despicatissimo orationis genere deformant ad cucons purcant. Non secus ac perditissimi illi ganeones, qui in Dionysii Syracusanii convivio exquisitissimas epulas inspuebant, ut soli ipsi sine aimulo heluarentur, ac cedrus con rei foeditat api istem abstererent. Et sane proximae aetatis filosofis res magna parte ex voto processit, nam plerique auspicato literatis initiati, per territi portentoso orationis genere, cognitione maximarum atque optimarum rerum aversati sunt sed ego parcius hanc parte matingam quod illos genus hominum pride multorum et clarissimorum stilo explosum atque proscissum est ego certe de is nulla alia causa mentionem feci nisi ut omnes intelligent ob id eos in hanc tam justam accusationem incidisse vel well, quod nescierint, vel well, quod grave duxerint veteres imitari, suoque ingenio freti quod in ipsis fuit, circa abstrusas ac profundas cogitationis se exercurint. Quod vero aliund se legendum fuit, dicendis cilicet facultatem prosus apiecerint. Ex quo factum est, ut, quae natura se jungi non poterant, orationis et rationis consortia quae etio nobis data sunt ut non modo nobis sapere sed recte etiam alios possemus admonire dissilire ac dissidere coeperint sed haec vetus expostulatio cui facilius obtrectare possimus quam mederi Exactamen, non difficulta fortasse elici potest itquod tu cunti a me per litteras e flagitabas quid illud scilicet potissimum quod in imitationem veniat recte enim mihi video respondere posse in eo plurimum esse imitationi locum in quo minimus est ingenio dicam hoc apertius si ut intelligas me desiderio tuo si modo facultas avuisset non de futurum fuisset ex eis quae in rationem dicendi veniunt quaedam in sunt in re nobis proposita quaedam in nobis quaedam neque in re neque in nobis sed peregre acer suntur. quod si exemplo uti lubet quo fiat illustrior dicamus inventionem in re esse nam dicturus declade clade clodii statem tibi proponis seriem ac ductum ad veritatem maxima commodatum et quid prius quid posterius factum sit quid postquam ad manus ventum est quam potes perspicue conaris in non quod non possis ingenio quidam praemolire aut exasperare ut cicero fecit clodium insidiatorem ostendens eumque quantum potuit in invidiam vocans contra milonem ab omni eximens suspicionem impudens tamen sit qui tam long ab et a ipsa gesta i variet ut nota in figetur et causam pro de isse suam in ipsi stati miniti quo argui possit in nobis erit ex orti i apparatus ut attentum docilem benevolum auditorem protinus redamus et facile fieri poterit si naturam atque ingenium hominum apud quos dicimus perspexerimus. Aliam in impraefationem cato, aliam caesar approbaverit. Tum, comoro quis attentus, docilis ac benevolus effice posit, a nobis petimus. Erem ratione, natura nobis superitabit quid prius, quid posterius, quid in medio orationis tatuamus, und elucet admirabilis illa dispositionis coordinatio qua, qui comode ut inoverit, hunc platodis caelestibus parem existimat. At iundem calculum venit ea pars, quae argumentis collegit et probat, aut diluit ac refellit alienas argumentationes, in qua, si quando cominus conferamus perem, altercatio apelatur, quae una pars omnium maxima paratum atque procintum ingenium postulat, per oratio autem et amplificatio novissimae quidem illa sed omnium potentissimae orationis partes et si a re ipsa multum trahunt ab oratoris tamen industria qui mentia in primis pendent animo rum commotus comitantur et hae quidem omnes licet nobis sitae sint suaque nobis habian seminariam arretamen et ab subjecta materia opes et temperamentum coram acquirunt et ut ita dicam se ad argumenti propositi imaginem pro pemurum effingunt sola est memoria quae ita in nobis tota diritas gibt oder naturae beneficio magis quam ab ingenii facultate pendeat ex is quae neque in re neque in nobis posita sunt se tota peregre ad veniunt ia pars est quae ad dictionem spectat quae orationi super lectile me domesticum instrumentum subministrat et ut ita dicam tectorium super inducit quam unam propriam oratori existimavit cicero iam quid admiratus est ut eus explicandae gratia nobilem illum ad brutum librum scripserit, cui titulus Orator. Certa apud Graecos, Rhetoricae, nun alium denomena cepit, facit enim frasim, ed est eloquentiae corpus absolvit, et com ceterae partes, reliquis artificibus communes cum Oratores sint, namet praefari, et invenire, et in membra digerere, tom refellere, et asseverare, et cerdo fine concludere quae scripta sunt senet omnis qui nomen litteris dederunt, sed digere pro dignitate, et verba invenire rei propositae acomodata, hoc vero proprium est et praestantissimum magni ilios eloquentiae institutoris monus Hoc illud est quod nemo per se sui hisque viribus confisus vel diuturnitate temporis vel assiduitate studii vel ingenii felicitate umquam a sequetur. Hic regnat, hic rerum potitur imitatio. Quisquis viru, hac parte imitari fastidit, potest ipse sibi placere fortasse, mihi vero plano opram frustratur eiusque profectus conclamatus prorsus actifletos puto. Nam, cum in oratione praecipua virtus sit perspicuitas, qui potest ille plane ac Latine loqui, qui ne scirit se propriis verbis it posa asse qui, propria autem verba apelarim quae in loco nata sunt, aterem ipsam significandam, qualia sunt quae varone primigenia genia nunc upantur. Eius generis sunt, quae magnus ille dialecticus in cratulo apod Platonem in venit, quae summus filosofus, non ilde quidem naturaliter facta, sic enim erdem essent apud omnes gentes, sed haus ex proprietate naturae existimavit. Quod si ex ornandae orationi quis studiat, Quomoro it melius facere potest, quam si translatis comode vocibus frequenter utatur. Translatae autem voces sunt quae, ex loco in quonatae sunt, in alieno migrarunt, quae quasi stellae orationi intaseruntur. Omnia autem verba aut seorsum aut in contextu considerantur. Seorsum ut pura sint, usitata et significantia cum in oratio instituta sit in auditoris maxime gratiam quam indigna laude sit si obscura fuerit et apud homines consummata praesertim lectionis egiat interprete in contextu autem orationis verba concinna sint apte inter se coerentia quae in ingressu orationis et er in exitum maximo voluptati aurium in serviant. Ilut vero, cum prudentia coniunctum est, ut qui dixerit, intelligat ac secernat in quo genere versetur oratio. Nam eloquens ille, quem se per saebe quaes isse, numquam autem in venisse Antonius profite batur, cognoscet a se humilia subtiliter, magna graviter, mediocria temperata esse tractanda. Ad haic tam diversa, nemo effecerit nisi qui suscepto argumento ob obsicundaverit et ad genus dicendi verba temperaverit. Ex iis innumera schemata, ex iis antiteta, ex iis epiferemata et cetra indicendo lumina effulgent. Quid dicam de numeris, quibus quasi a mentis contorta oratiu fulgurat, tonat, et in animos hominum tyrannidem exercet, ut pot quos arbitrio in omnem faciem tum odii, tum misericordiae, tum indignationis comutat. In numerosa oration Aristoteles paiana quartum omnibus praefert, Cicero brutus ad qua ali long diversa sentiunt di coreus asiaticis oratoribus familiaris est et pro pemodum in dilici sabetur et si vera fatemur non est alius qui apertius auribus blandiatur quanta enim acclamatione ciceronianum cronianum illud ex roskiana excepto est quid tam commune quam spiritus vivis terra mortuis mar fluctuantibus litus ejectis ita vivunt un possunt ut ducra animam de caelo non queant ita moriuntur ut eorum ossa terra non tangat ita iactantur fluctibus ut numquam aluantur ita postremo equiuntur ut nea saxa quidem mortui conquiescant Eco vero, ut dicam quod sentio hung aurium pro ritum in eis omnibus peribus animat verto quos quatuor saltem syllabis me timur et qui proximam affina atollunt sit exemplu illud ex corneliana neque medi vitiae movent quibus omnis africanus et laelius multi venalicii mercatoresque superarunt ob id paiana tertium quarto multo libentius praetulerim. Hing se germanus Ciceronis existimabant, qui hoc fine periodum clauserant, esse vidiatur. At qui hung verborum delectum, hung apparatum nemo asse qui potest, nisi qui se aciduae accuratae collectioni dederit, qui involvendi scriptoribus iisque praecipuis sedio exercurit, et quasi concoxerit ut scribendum de inde sub actam operam afferat una est enim imitatio quae haec parte plurimum poleat haec observat ex carpit se ponit quae cum tempus postulaverit quasi ex penu promat haec olim erat oratori accommodata cum ad hoc in ipsis scribundi latinae linguae casitas agret cum in theatro voco una parum commode in un theater universus populus actorem exhibilaret cur enim cicero de bono oratore pro ad populum provocat cur demostenis una dictione corrupte sed ea consulto prolata, lata aes hynes mis thotos o andres eu acclamationem totius populi ateniensis emeruit mis thotos nisi quod protritae ac per vulgatae erant dictiones, quibus docti in docti quae promisque ut Alio qui annicula una o litrix non annotasset affectatum adicismum in frasto, Ex quo nobis multo maxima illa difficultas atsurgit, de qua Paulo antediximus, Didis kendis gilicet verba corruptissima, quae alii gotiis, alii langobardis, alii mauris et vandalis accepta ferunt. Ego ex omnium faige hausta contenderim. Novissimus autem labor incumbet edis gendiat, quae ebi bendis scriptorum veterum beneficio, non dico quae optima sunt, nam in hoc veteres, salva tuc populi victoris gentium maestate elaborabant, sed ea quae non sin pessima. Quae, si non ornamentum orationi afferant, certe dignitatem non detrahant. In collocatione autem verborum et numerosa oratione, illud non dissimulabo, non nullam quoque partem naturae deberi, quae acutis et gravibus omnem pronuntiationem rulatast. In imitatione tamen certum est, partem longe maximum ipsam curam orus summam esse positam. Hinc est, quod Platonem legentes, heroicam quandam amplitudinem haurimus, et afflato prop di vino incitamur. Qui vero frequente sunt in lectioni Socrates, hi comtam et undique picturatam orationem effingunt, palaistrae quam justae pugnae multo aptiorem qui apot demostenem versantur, hi bellicum quendam concentum animo concipiunt, ut paulum minus ad arma prosiliant, et iam caedem et sanguinem spirent et vulnera ferreta cipro onestum putent. Ad cum marcum Ciceronem adimus dii boni, quis habitus oris, quae animorum imago non se nobis ingerit quantis illa hastas lacertis in orationibus jaculatur, quos ille clamores, quos tumultus elicit, quoties indignatur, quos ille luctus, quas deplorationes animis inspirat, cum misericordiae vela intendit, quali illut, o me miserum, o me infelicem, revocar tu me in patria milo potuisti per hos, ego te in patria per iostem retinere non potero, et quae secuntur, quae tantum secum ignis conve hund, o totus auditorum animus exardescat? ardescat, quid in eis libris quos de philosophia conscripsit quam presse ingreditur quam loculenter in narrat quam fortita redarguit quam constantra severat in eis autem libris quibus rationem dicendi prosecutus est rem plan admirabilem praestidit ut cum libri illi minimus in de capaces is tanta tamen eloquentia illos exornarit ut non aliunt libentius eloquentiae rationem mutueris et quota haec portio in omarabilium laudum quas eminentissimus ille et plane incomparabilis orator pro meruit longo omni invidia major, quas praeter qui nemo facile enumeraverit sed nos haec pauca ea tantum causa ategimus ut omnes intelligant ei qui profecturus est indicendo imitationem optimi cuiusque se necessariam, qua applicata ac reiecta, omnes conatus iacere, ac non aliter esse destitutus opportet, quam si navis honoraria, pacato in mari remitentibus ventis, in ibentibus nautis fluctuet tantum, neque promoveat, neque praestitutos portus ibi umquam policiatur. Quod, se nemo dubitat quin ad imitandum optimus quisque diligendus sit, neque it dubitabit, ciceronem sine controversia longa omnibus esse praeferendum, nam ex ceteris una, aur altra virtus peti potest, ec unus omlia inplet munia, solusque pomeria romanae eloquentia tantum protulit, quantum imperatorum nemo, victricibus armis imperium propagavit. Ut non in iuria Apollonius Molonis, cum cigronem rodi orantem audisset, ingemorit vicem graecorum, quibus, cum romana virtus imperium abstulisset, it, quod unum relicum erat eloquentiam scilicet, Cicero quasi spolium ex divictis ingeniis in romanam urbem referret. Neca me quisquam putet haec ideo dicta esse quod cetero scriptoris in ordinem redigam, aut zu honor fraudatos velim, absid enim a me hic furor. An ego caesarem non suspiciam, qui ea scripsit animi magnitudine qua depugnavit, certe ego, si mihi argumentum offeratur in quo ille versatus est, caesarem quam cegeronem imitari malim, quid livium, quid salustium, utrum cu diversa virtute eminentem, quid celsum in re medica, quid columellam in rea gresti, cert in historia naturae, gaium plinium facil omnibus prae tulerim, in cuius descriptione, nemo merificas illas opes filicior penicillo expressit nemo dulcius, nemo aptius Aristotelem, Theophrastum, totamque illam doctissimam antiquitatem sub compendio representavit. Certem eloca quaedam ex cicrone ex certa, et a plinio repetita conferentem ingens admiratio pervasit, cum ea comodius ac subtilius a plinio in meo quidem judicio offendissem. Usque adio multi interest, cuiquis materiae describendae nomen dederit, mirum est enim quantum in eo quisque promoveat, ad quod a natura factus vidiatur, sed corrupta adio ad nos pliniana lectio pervenit ut, quod aiunt, samnium at huc quae in samnio. Solent hoc locum non nulli per cunctari, numquit ab eo, quem nobis imitandum propus verimus, liciat, erem prosus verba nihil imutata, nihil inversa in nostra scripta transferent. Anceps quaestio, et super qua neque verba neque rationis desideres, seu tu hanc aut illam partem propugnandam, se opugnandam sosceperis. Quod si testimonis ultimalis, auctoritas clarissimorum se utrinque profert, mito ceteros, san Vergilius, belli feratos rupit Saturnia postes, et unus qui nobis cum tanto restitu et rem, in numera tum ab enio, tum ab aliis prisci saeculi scriptoribus bona fide veneratus de prehenditur. Secut illud acic rone proximus hui glongo sed proximus intervallo, sed et ipse cicro, timor mihi omnem sapientiam expectoravit et illud, arcem facer ex cloaca? Nonne et illud Terentianum alivio Androniqua ceptum est, tu te lepus es et pulpamentum quaeris? Contra alius dixerit imitationem nil essa aliud nisi imaginem, ad quam stilus quis oratorem conformet. Ad qui in imagine quaedam similia, dissimilia quaedam sunt, nulla sunt erem, nam si erdem tum vero eveniet illud ridiculum quod Lucianus argute illuset in Jove tragoido. O tung de mostenem pulcri imitati vediam huru, cum de mostenis orationem transcripserimus, et manifesto in plagio de prehensi, quarsi cor sopi, spectatoribus erisum praebeamus, vel convicti at iudicatique creditoribus nexomeneamus sano hoc censuram direxit Aristophanes cum praefectus bibliothecae Ptolemaei ad juratissimo scriptores proscripsit qui tanti aestimar und aliena monumenta suis cartis in seruisse ut protinus sui mancipii facta esse judicarent sunt etiam qui ab ali sacepta idio mutanda non putent corporeores illi optima quaeque invaserint quibus peiora substitura non modo turpe sit sed etiam temeritati finitimum rorsus alii fortit raudendum et cum antiquis intrepide di gladiandum suadent numquam enim nobis verba de futura vel propria vel translata vel ex contrario deducta exemplus sit ia mihi perpetuo memoriae condita manebit iam rem nulla aetas mi expunget aut elebit ex memoria, eris nulla umcom oblivion obsolescet. In prior illa sententia, fuit Cicero, quos verba sub persona crassi inundiata sub igiam, od res melius intelegatur. In quotidianis autem cogitationibus equidem mihi adolescentulus proponere solebam illam exercitationem maximum, quag aeum carbonem nostrum illum inimicum solitum esse utis giebam, ut aud versebus propositis, quam maxima gravibus, aut oratione aliqua lecta ad eum finem, quem memoria possem comprehendere, eam rem ipsam, quam legissem verbis aliis, quam maxima possem lectis pronuntiarem. Sed post animat verti hoc esse in hoc vitii, quod ea verba quae maxima cuius querei propria, quaeque quae, quae, essent ornatissima at quo optima, ocupasset aut enius, si ad eus versus mexer exercerem aut gracus, si eus orationem mi forte proposu Ita, si istem verbis uterer nihil protesse, si alis etiam op esse, cum minus idoniis uti consuescerem adversus Ciceronem stat Quintilianus et gravissimo oratori cui alias reverenta semper surgit audacta repugnat eius quoque verba non begebit ad scribere ut quid praeclare ingenio trim quatulerint agnoscaturum. neque ego paraphrasin es interpretationem tantum volo sed circa eos sensus certamen ad qua emulationem, Idioquab illis dissentio, qui verte orationis latinas vetant, quia optimis occupatis, quid quid ariter dixerimus, necesse sit esse deterios. Nam, neque semper est desperandum aliquid illis, quae dicta sunt melius posse reperiri, neque adio ie iunam et pauperem natura fecit eloquentiam, ut una de benedici nisi semel non possit nisi forte histrionum multa circa voces eas dem variar gestus potest, orandi minor vis est, ut dicatur aliquid praeter quod in ea de materia nihil dicendum sit. Ser esto, neque melius quod in venimus sit nec par, est certa proximus locus. An non ipsi nos bis ac saipius de ea dicimus, et quidem continuas nonumquam sententias, nisi fort contendere nobis cum possumus cum alis non possumus. Nam si uno genere dum taxat bene digitur, fas erit existi mari praeclusam nobis a prioribus viam indicendo. Nunc veru innumerabili sunt modi, plurimaeque eodem viae ducunt, sive brevitatis gratia, sive copiae. Alia translatis virtus, alia propriis hoc oratio recta illud figura declinata commendat ipsa denique utilissima est exercitationi difficultas quid quod auctoris maximi sic diligentius cognoscuntur non enim scripta lectione secura transcurimus se tractamus singula et necessario introspicimus et quantum virtutis habeant vel well, hoc ipso cognoscimus quod imitari non possumus. Quod si in re controversa liberum permitatur judicium, illud videor sine cuius in iuria posse dicere, quaedam esse tam proprie, tam apposite et ad explicandam accomodate dicta, ut vix comutari possint nisi in deterius, quale caesarianum illud, altero comeatu, omnes copias transflumen exposuit. Et Plinius Caecilius, cum lacrimas vectigalis eorum appellavit, corum hereditati pars detrahebatur, non potuit efficacius rem comonstrare. Cum Cicero integrum descipulum vocavit, satis indicavit hominem nullis ad huc imbutum rudimentis, neque illud Ciceronis quisquam melius dixerit, aut opus sartum redimere, aut opera mendiem locare. Quod si haec usui veniant, nemini fraudi duxerim is sine ulla interpolatione uti. Quod si quis imutare tentavrit, me quidem judice non it faciet sine affectionis suspicione sed cum multo plura sint, quae varis modis diciat quex ornari possint, et ut ita dica e capacia sint, is, apod me longa potior furit, qui pluribus luminibus orationem variaverit, et copiam in dicendo suam approbaverit. Quam rem video senicam u video vitio dedissam, sed vitium hoc tam amabile est, et magnis ingenii istam peculiare, ut non altero libentius vel in bene institutus adolescentes laborare. Illud erit in imitatione praecipum, ut aparii, assimili et quasi ex erem vicinia multa contrahas, et quasi reponas in promptuario, quae opportune di in rem tuam de promas. Exemplus et illud, Cicero dixit, turpe esse amicitiam ad calculos revocare, tu hang di kendi imaginem mille modis effinges, finges multiformique persona indues nam et beneficentiam nihil revocarat calculos et probus in promerendo calculis non uti et ingratos vocandos esse an calculos et neminem esse qui cum bonitate sumi numinis possit calculis decidere et legem talionis tacito consenso antiquatam quod paribus calculis in iuriae pensari non possint commode pro loco et re praesente dixeris quaerunt humanarum artium studiosi quis fuerit celeber et oro omnium dictus canon polycleti ego eum doriforum illum veriliter purum fuisse arbitror ex quo omnes omnium membrorum exemplum sumebant artifices. Non ea quidem ratione, ut tam excelentis imaginis membra convellerent, sed ut numeros eos dem tantum, ean dem co proportionem servarent. Solus enim ille artem figisse artis opere judicatur. Illud quoque testatum velim, nulla mese partem in arte dicendi, quae di uturna lectione sole imitatione non multo fiat melior atque auctior sive illa ex rependeat sive ex dicendis ingenio nam ex ordia quae ex repetuntur et in ventio quae insita est in re et coordinatio quae in genii functio est cetera denique quae superius enumeravimus si in marginem optimi et probatissime cuiusque referantur, infinitum est quanto cultiora absoluti oraque effici possent, sicut et reliqua naturae bonae. Si manu tractentur, et mangonis artificio expoliantur, supra fidem splendesc und atquilus trantur. Me igitur judice, primus locus sit imitationi intellectu verborum, seu quaed rem explicandam seu quaed ex ornationem pertineant in reliquis autem secundarius et posteremus subsidiat in actione in certum est plus natura an cura valeat certe suavitas vocis et literarum expressio quam in catulis laudavit antiquitas quin et oris probitas dignitas corporis et faciles membrorum flexus naturae debentur. Nec tamen huic omnia. Alio quin demostenes non tantum oprae dedisset Andronico hypocritae, non Augustus von non Cicero todies cum roscio et aesopo condendisset, neque idem optasset aliquot locis sum sibi oratorem, non quidem palaestritam, sed nequo omnino a palaestron contingere. Ad qui, ne illud quidem omitendum puto hang ipsam imitationem, quam candidati studiorum ita commendatam volumus, ut sine ea propae in anis sit omnis opera, tunc demum non solum in utilem fore, sed jacturam etiam alaturam is, qui jam suis viribus uti possunt, et quod adagio tritum est sine cortic natare. Alienis enim semper vestigiis aerire, et ser per astris od aed varo, eum uti, qui per aetatem stare possit atque ingredi, non modo turpe est, sed periculosum etiam. Cum non facile eorum vires coalescant, qui alienis peribus incedunt, alienis manibus pugnant, alienis oculis vident, aliena lingua locuntur, sui denico obliti alieno spirito vivunt. Quippo hoc is per meliciat, qui nondum in suam totelam venerunt, quique per aetatem praemanso ad huc cibo alantur, quorum ad huc membra fascis effinguntur at quorum adulta est aetas et firmioris lacerti, ii jam prodeant ex umbra, jam prosiliant in campum, jam cum ipsolanista contendant, a quo olim solebant dictata a Cipere, suasque cum eo vires expendant, neccerant, sed contra podius at surgant periculum facturi, an ipsi possint ordinem ducere, et suo marte de gradu adversarium de hicere. Nex an hoc loco mi absurdum videtur eius fabulae meminisse, meminis, quius auctorem habio Alexandrum ex Aphrodisiade, philosophum et in academia et in Lycaeo praestantissimum. En luce mediterat Venus cupidinem, mirabatur dea, quod multos, post menses a natali die, nihilo auctior fieret cupido. Quae causa eus moraretur incrementa neque intelligebat, neque quid facto opus foret aut quomur huic moderi posset in comoro prospegiebat. Fatidicam igitur anum temin adit, consulit, responsum acepit, non ante illum justus auctus abiturum, convenus alterum filium beperisset in cuius aemulationem il cresceret. Venus responso temeris accepto it in Martis complexum filium alterum parit cui nomen Anterotis imponit que tu Anticopidinis dixeris tum vero mirum dictu quam repente quam feliciter adolescit illa certatim dixeris altrum in altrum contendere uter pulcrius ac praestantius se porigat Mirantur diceteri, tum vero in primis parentes, tam egregiam parolem exurgere. Ex eis puto, facile colligas, nulla praeclara ingenia pos ingentes profectus facerem, nisi habiant antagonisten, ut graeci dicunt, quicum decertent, quicum coluctentur. Neque solum oportetut cum aequalibus vivendibusque contendamus, sed cum is etiam qui olim scripserunt, quos mutos magistros apelamus, alioquin futuri semper infantes.